Thank you, Jesus. Now, ami apni khan ke ekta kotha remind kuribole mon ase. Today is 24. Today is 24. Very soon, amakhan Nagaland te witch power horta hobole ase. Hornbill te ja manu khan na, Hornbill te ja manu khan. You will become their bait. They will bait you. The Nagaland government, Nagaland government hoise koile toh, poisa te eman crore income ase, eman crore, Nagaland laga economy te eman uthi ase, eman uthi ase. Yaad rakhibi dei. There are witches coming from all over the world. And yate ahi kena takhan bodli hoi kena jai de, witch khan. Apni khan, "Oh, foreigners khan aise, oh, eneka kura ase." Yate puja kuribole ahe de. Look at the concerts. That's a portal. Aro takhan tu yate ahi kena witchcraft spells khan phelai kena jabo, which Naga manu khan hi loss ho ase. Naga manu khan hi trap ho ase. Naga manu laga atma hi hare ase. Economy laga naam te atma hari thaka na bujhe de apni khan. Etu yaad rakhibi. Hoi, etia ek bar festival nimite na, olop labh hobo pare de. 30, 40,000, 1 lakh labh hobo pare de. Hoile bi apuni 1 lakh kamai kena, etu sal khotom nohoi kena, 4-5 lakh phelabo de bimar de. Bimar thuribo napare laga, mukh pa express kuribo napare laga, bimar te phelabo. Apuni wonder kuribo, "Ai, etu doctor logote bi napai, etu doctor Guwahati, Shillong, Kolkata, eman bera ase, Delhi te jaise, bimar thuribo napare, etu kila bimar ase?" You have been witchcraft, some of you. And ami khan Nagaland te etu hobole ase aro. Hornbill. Hornbill Festival, I don't encourage, moi encourage na kore. I'm totally against Hornbill. 100% against Hornbill. Against the Spirit of the Lord. Etu ahi kena kam kura, the spirit of Antichrist. Automatically opposite to the Holy Spirit. So I don't encourage people to go and celebrate Hornbill. Oh, culture promote kuri ase. Oh, etu ho ase, etu ho ase. Jai sabi. Nagaland te. Etia tu mukh pa koi kena jiba bi bhangi ase, Naga manu khan ke koi koi na na. Tang bi, jiba bi bhangi bhangi na go ase. That is not, that festival is not for believers. Nagaland is for Christ. Nagaland is not a land of festival. I declared it. Moi hosa bi koise, Nagaland is not a land of festivals. But Nagaland is for Christ. It's as simple as that. Nagaland is for Christ. Nagaland is not the land of festival. Period. Etu ase. So we must understand. Once more time, I declare again. Listen to me very carefully. I declare again. Nagaland is for Christ. Nagaland is not a land of festival. Period. Tak, tadi khotom ase. So etu pra, etu ahibole ase, hoshar kuribi de. Stop. Stop sending your children, your family to this festival. Aji etu sal apni khan festival manabo, 2 sal, 3 sal piche te etu laga result pabo de. 5 sal, 6 sal piche te etu laga result pabo. 10 sal piche te bi etu laga result anjam pabo de. Aji Holy Spirit apni ke warn kuri ase, najabi.